Un di e gran sekretonan di salú bo ta hañ'el den alimentashon saludabel. E alimentonan por prevení i kura enfermedatnan, pero tambe nan por provoká nan. Deskubrí kon pa kambia pa un mihó estilo di bida ku e poder medisinal di kuminda. E buki di Dòkter Jorge Pamplona Roger ta un manual di nutrishon di mas ku treshen página ku ta analisá e distinto enfermedatnan i kua ta alimentonan rekomendabel pa prevení òf kura nan. Dòkter Pamplona a realisá un estudio sientífiko di alimentonan benefisioso pa e kurason, e ardunan, wowonan, igra, kutis, e aparato urinario i e órganonan prinsipal ku kurpa humano tin. E buki tin tabèlnan ku ta kompará i indiká kua ta e kumindanan ku nos mester oumentá òf baha pa kombatí insomnio, depreshon, strès, doló di kabes i otro aflikshonnan ku ta debí na nos bida di awendia. Kada kuminda ta wòrdu presentá detayadamente ku su komposishon di vitamina, proteina, mineralnan, inkluyendo práktikanan i resetanan ku ta fasilita e preparashon i ta yuda nos na e mihó manera pa kome nan i di akuerdo ku nos nesesidatnan di kurpa. E obra ta inkluí un gráfiko ku e kantidatnan diario rekomendá i kua ta e kumindanan ku ta prevení e diferente tipo di kanser i tambe enfermedatnan di sirkulashon, diabetis i gordura. E poder medisinal di kuminda tin un kontenido di enfermedatnan i kumindanan ku ta fasilitá e búskeda di e temanan ku mas bo ta interesá den dje. E salú di nos famia meresé un buki ku e karakterístikanan aki. Pa mas informashon, tuma kontakto ku un di e representantenan di IATPA. Un felis felis atardi nos radioyentenan kon a bai ku bosan siman ami Renisca Mutué realmente ta un placer un goso pa mi ta hunto ku bo un biaha mas ku bo programa di bo revista Prioridat uhmm manera mi a menshoná awor ati kaba mi a puntra bo kon a bai ku bo siman bo siman a bai bon dushi manera esun di mi ha abo oyente ku ta skuchando nos via di YouTube Radio Speransa Kòrsou riba nos Facebook page live Prioridat Curaçao abo ku ta skucha nos na Radio Delta uhmm abo ku ta skucha nos na kas den outo unda parti ku bo ta Bo siman a bai dushi? Si e no a bai dushi siman pasá no wòri. E siman aki un siman kompletamente nobo a habri ku kosnan bon. Uhmm. I awe den bo programa Prioridat, manera semper bo ya bo a kustumbrá, nos tin kosnan sumamente bon, interesante pa kombersá ku bo awe. Sí, sí, sí. Siman pasá. Si bo a volg nos siman pasá, laga e pone asina aki, laga mi sali invitá bo. Si bo no a skucha nos siman pasá, bo tin ku bai wak e replay riba nos Facebook page Prioridad Curaçao òf Radio Speransa YouTube. Pero, si bo a skucha siman pasá, djori bo sa di kiko mi ta papia, pasobra awe nos ta den un edishon spesial di bo programa Prioridad. Siman pasá nos a papia Kon bo por kome, òf laga nos bisa así, kon bo por prevení vírus komiendo saludabel? Dus, kon bo por prevení vírus ku bo kuminda? Esei nos a papia siman pasá. Bo ta kòrda tur e tipsnan ku Margarita a duna ei? Mira aki, e mesa a keda yen yen berdura sin nos por a bai tur pasobra tempu a kaba nos. Anto nos a primintí boso, sí, sí, nos a primintí ku nos ta bai bini ku un edishon speshal. Pues, nos a disidí di hasiel e mesora pasobra bo mes sa, e revista Prioridad kada siman di nobo ta un tópiko diferente i si bo a bo a keda ke gana di skucha kos siman pasá, mi di, ya, ta mesora nos tin ku sigui kuné no, ha? Entonces hoy ta parti unu, parti dos. Pues, awe nos ta ban papia Kon pa bo por prevení virusnan, Dios pa bo ha, pa bo bira malu debí na virusnan, komiendo saludabel. Awor, oyente, bo sa ki ta kos di mas dushi den e kòki? Debí ku e ta edishon espesial, dus e no ta simplemente basá dje revista Prioridat, na mi menshoná esei hopi kla, p'esei mi ta menshoná edishon espesial. Tin un parti ku nos a añadí tambe na dje, pasobra siman pasá nos a tòch'e, pero nos no por a bai den dje. Anto kual ta kon kome barata tambe? Pasobra bo ta tene ta bisa bo, mira aki Reniska, bo ta sinta pa e kuenta saludabel no, bo sa kon karu berdura ku fruta ta, di ki saludabel bo ta papia Reniska? Ah, pero oyente, den e edishon spesial aki nos ta ban papia kon pa bo por kome Saludabel na un, nos a menshoná kaba, i number dos, barata. Sí, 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 den e ekonomia ku nos tin aki, bo por kome barata, saludabel i previniendo vírus. Pasobra nos por papia di kon kura di vírus, pero lo mas importante ta kon prevení e vírus. Importante no? Interesante no? Pues oyente, esaki ta nos introduccion di nos programa awe tardi y mi ta duna bo espacio pa bo por like, share e video. Abo cu ta scuchando nos live via di nos Facebook page of YouTube channel Radio Speransa Corsou, laga nos sa cu bo t'ey, duna nos bo comentario, bo por app nos libremente, no bel, app libremente na seis. Ocho, sinku, kuater, sero, tres, shete i duna nos bo pregunta, paso ta huntu nos ta hasi esaki pa abo te den bo kas. Pues oyente, mi ta duna bo espasio pa mi menshoná kaba bo like, share, abo ku ta skuchando nos na Radio Delta Bèle amigu, bèle amiga, ah, bèle famia, pasobra mira ki virus a pone mundu plat shownan. Ke men like i share pasobra e ta pa nos tur. Pues ya, di mas palabra, mi ta bai un break kòrtiku, ya bo ta like, share e video. Nos ta i bèk un djis. Radio Speransa Kòrsou Radio Speransa Kòrsou e radio ku lo kambia bo bida. Y nos t'ey bek hunto cu bo, uhum, cortico asina nos break tabata ta pasa e idea ta ta pa bo djis dal un click. Bo sa? Like y share. Anto pa abo djis cu e telefon lihe lihe no bay combersa pero simplemente bisa hey, scucha bo programa Prioridad na Radio Delta. Si si si, te si ta te idea no? P'esey ta cortico asina y nos t'ey bek hunto cu bo pa nos por continua den nos edicion Special, si si si, p'esei nos ta para ketu un bia mas na dje edishon special. Kermen, mi no tin un pagina pa bisa bo ku bo tin ku bira wak den bo revista Prioridad, pasobra si no mi tin ku bisa bo wak na e pagina ku nos a kontinuá siman pasá, pero tur e informashon ku Margarita ta bai duna mi tardi e no ta skibí den e revista Prioridad. P'esei nos a intitul'é Edishon Special, Kon pa mi por kome saludabel, barata y previniendo cu mi por bira malu di virus ta ke mi fortalece mi sistema inmunologico cu mi cuminda sin tin cu bebe tanto remedi bo sa eh cu no ta cos di cansa hende oyente tanto remedi bo tin cu keda bebe pasa angua eh eh ata bo ta sinta na dokter mira ki perde tur bo meinta. Wèl, anto ata ki, ata ora bo ta bèl pa traha afsprak, pasobra bo ta fi afsprak tambe no. Mira ki, ata nan a pone bo te tal fecha awo, ata haba awo, bo kurpa ta malu, mira ki ku ta bira henter un kos, pasobra al fin al kabo esun ku ta keda sintá ku e malesa, ku e doló, ta habo. Dus, ta p'esei, manera ta bisa salú ta den bo man. Abo tin ku kuida bo salú. E úniko hende ku ta responsabel na final p'esei ta esun ku ta karga e konsekuensianan i tur e konan ke ta bin kuné, ta abo. P'esei awe tardi nos ta ban papia kon pa prevení. I promé ku mi duna Margarita palabra, oyente, mi sa mi imaginá ku bo ta bisa e kaba bon Renisca, laga Margarita papia. Promé ku nos duna Margarita e chèns p'e drenta den su parti awe tardi, mi tin ku manda mi saludo, oyente. Sí, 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 ta e saludonan so mi tin ku manda i mesora nos ta pasa palabra. Mi ke manda saludo pa Mireia Hans, pa Jenny, Melrose, Cornelia, Jureina, Jurmainis, Ridaniel, Winster ku ta on on ei. Ah, un saludo pa Ena tambe ku ta skuchando. Mi tata stima Donald Mutueel tur siman di nobo. Ah, Madeline ku ta bisa mi, Renisca mi ta on on awe. Ah, Madeline abo den bo ambiente gezellig einan, uhmm, ku e dos persona greatnan ku bo ta huntu kuné ei. Aha, un saludo pa bosan tur ei. I Gianna Isidora. I tambe un saludo tambe pa Maydelis Luis ku no por ta ku nos den e temporada aki debí na un otro mishon. Pues huntu nos ta hasi tur esaki pa abo oyente. Oke, sí, awor sí, mi tin mas saludo pero nos ta want'ei nan. Mi ke djis kòrda bo, duna nos bo komentario. Hasi bo pregunta, nos ta live, nos ta wak nan, app nos 6854037 y nos lo contesta preguntanan live y wak bo comentario. Awor ki si, oyente, laat mi pasa palabra pa Margarita. Margarita, ki mami por bisa bo ta edicion especial, ta continuacion di siman pasa. Pero mi tin cu bisa bo bon bini toch. Danki, danki Reniska, danki. Mi ta masha agradecido pa ta un biaha mas hunto cu bo den e programa aki y cu radio oyente y tur esnan cu ta scuchando nos. Dios bendiciona cada un di boso. Verdaderamente nos ta continua cu e programa cu nos a cuminsa siman pasa y nos tin partenan cu nos a keda cu nos no a caba. No, es berdad. Awe, awe nos tin cu caba ke pida chikito pa nos drenta den e programa Con pa preveni come barata y cura. Ke men, Sí, con ma gusta e parti come barata come mas, ma barata, tanto sí, come Margarita. barata. Ke men, Conta nos. awe tardi nos a ban duna explicacion, nos sabi cu tin hopi hende awe cu rond mundo cu ta padeciendo di e virus. Y cu tin famia, kisa aki na Corsou ainda nos por canta gloria y bisa gloria na Dios Ku nos no tin e vires ei. Pero nos sa ku tur parti di mundo tin e vires ei i tin hopi hende preokupá. Awor e parti ta, kon bo ta evitá pa yega te na morto? Kon pa evitá pa yega te na hospital? Bo tin un famia ku tin e vire, bo tin un konosí ku sa ku tin e vires, kon bo por yud'é den e kaso aki? Awe tardi nos a bai duna boso e prevenshon si akaso lo bo por tin e gripe ei. Bo por tin un gripe hopi fuerte y e gripe ta cuminsa cansa bo, ke men kichi kichi na garganta, e tosamento, pero bo ta bisa ta gripe ta, pero bo no sa si ta e virus cu ta na caminda. E ora nos tin pa boso e prevencion kico bo tin cu usa. E prome stap cu tin cu haci ta renisca na momento cu bo ta sinti cu bo tin e virus of cu bo tin e tos. Ku bo tin e tos seku ku bo ta sinti ku bo no ta bon, nos ta rekomendá na nos radioyente primer kos kalentá awa. Kalentá bo kopi di awa, una bes ku bo kalentá bo kopi di awa, bo ta pone un telep di baking soda den dje, di aki tin dos tipo aki na Kòrsou, ku ta esun di limpia wei, esun di prepará e kuminda, anto ta kue un telep. Nos a bisa manera e cantidad asina di baking soda pone den e agua caliente y pone un dopi di vinager blanco den dje. Mesora bo ta draye y haci e gargara. Haci por lo menos, nos a bisa gargara toch no? Sí, bo ta hor Hor garganta cune por lo menos cinco o seis bia hor garganta un tras di otro, un tras di otro. Mesora cu caba di hor garganta bo ta bolbe pone Awa kaliente, anto e ora ei den e kaso aki nos ta primi lamunchi. Pakiko nos ta primi lamunchi? Pasobra a wordo konosí ku aktualmente tur hende ku ta ta haña e vírus i ku ta muri di e vírus Reniska ta pasobra nan a blur den nan kurpa, nan nan sanger a bira diki paden i ta rekonosí ku lamunchi ta hasi bo sanger bira awa. E melamunchi ta asina poderoso, e ta mantene bo sanger completamente flur den ke ta corre bon den bo sanger, anto bo ta primi lamunchi, bebe cada mei ora, haci e galgara. Mesora. Bebe un kopi di lamunchi. Ke men e mes un e mes un awa laga nos bon pone awa kayente ku e baking soda ku bo ta horgel bo garganta kuné bo ta bebé tambe. No, no Reniska. Ok. Esun ku bo a hor garganta kuné bo a kaba kuné. Ok. Awor aki nos a ban pone awa kaliente bèg den e kopi òf den un otro un kopi limpi anto bo ta primi lamunchi den e awa. Ya bo no ta bebe e baking soda. Bo no ta bebe, si, e baking soda ta wordo bebe. Bo por pone un tele pa bo bebe pero ora bo hor garganta automaticamente ta baha. E ta baha. Baking soda ta poderoso pa diferente enfermedad pero nos no ta bai papia di esey. Nos ta papiando pa preveni e virus. Dikon? Pasobra kinanan den bo garganta e virus ta para. Prome ke virus pasa den bo pulmonnan, bo por expulsa e virus. O bebiendo e lamunchi ku awa kaliente, e ta mand'é abou. Un kos ku ta rekomendá ta renisca pa no bebe awa frio. Den e kalor ku ta hasi ora aki nos tur gusta awa frio. Pero ta rekomendá pa no bebe awa frio pasobra e awa frio ta aumenta e virus. Otro kos ku por hasi, laga no bisa bo ta kohe un konchi di agua, nos no a bini kuné pero boso por hasiel na kas, un konchi di agua kaliente i ta drop den dje eukalitis òf menta i ta kohe un serbeta tapa e kabes i hasi stom di e agua kaliente aki. Una bes ku ta baha kabesa den dje ku e serbeta, habri boka un tiki ser'é. Así manera ku bo ta guli, habri boka ser'é. Otro kos ku por yuda tambe, kachipete. Bo tabata sa Reniska ku kachipete ta poderoso? Sí. Mi sa ke ta poderoso sí, pero no pa virus. Sí, pa virus sí. E ta poderoso pa virus, pa persona ku diabétiko, pero espesialmente ora bo tin e tos ei. Bo ta kou un kachipete mesora e ta limpia bo bo garganta. Mesora e e tosamento ei ta kita. Pero tambe nos tin loke ta yama por ehemplo nos ta mandando video na Facebook pa dunando explicacion di tur e partenan ku nos ta bezig tratando akinana kon bo ta hasi hidroterapia, diferente tipo di hidroterapia pero especialmente hidroterapia pa e virus. Bo tin e tos ta kue un paña. Muhele den awa di kranchi, katuna, ponele aki i kaba pone un otro un paña seko riba dje. Entonces e paña e paña muhá ta bai E paña promé. muhá ku awa di kranchi ta bai promé, tene, ta kaba ta pone un otro un seko riba dje i laga sinku minuto pasa. Borbe i hasi mesun kos i ponele. Esaki ta espesial pa e vírus. Si e persona tin un kentura hopi fuerte pasobra ya e vírus a kuminsá pasa na un otro stap, enton e ta rekomendá drenta kuné den baño. Pone un hember di awa un kaliente ku ku e persona por soport'é i otro hember di awa frio. Anto e baña. Tres, dies Sekun, dies segon, sekund, dies se, como ta bisa, sekonde. Ah, sekonde, ok, Dies si. sekonde ku awa kaliente ta basha riba dje, sinku sekonde di awa frio, bash'é. Ken wara bo ta para den baño na moda di papia Si, ku bo dos ku bo konchinan. dos konchinan. Un friu, un kayente. Un friu, un kaliente. Ken mi Margarita bo ta bisa mi ku mi tin ku kue e ora ei. An bo ne lami djis menshoná pa dies sekonde basha saka for di e awa ei, Awa awa kaliente. kayente riba mi, anto Perfecto. mesora basha awa friu. Mesora awa friu. Wow. Si no ta sufisiente ku e persona su kentura ta hopi fuerte, lag'e subi riba kama, pone eis den un sako plástiko i pone e ei den su estómago, tap'é ku un deken. Despues di dies minuto e kentura ta baha. E remedi naturalnan di Dios ta poderoso. Dios ta úniko i espesial den su obra. Ta p'esei no ke pa nos no preokupá pa e aparte di bira, e ke pa nos buska e solushon kaminda Dios a krea pa nos. Anto kinan Margarita bo ta pende di tur virus, toch? Di Awor tur nos tin un virus. virus ku a pone a pone mundu plat, pero tin mas virus nan rònt. Tin mas virus. Semper i kuando ku laga no bisa ke persona tin kentura, anto tin e tosamento, husa esaki. Ki husa esaki, espesialmente husa e eis den bo estomago. Dikon estomago? Nos a trese e En bo ta parte. laga e eis para riba bo boka i stoma einan, Margarita? Den bo boka i stomago. Dikon estomago? Pasobra hopi biaha nos no ta para keto i sabi ku tur enfermedat, Tur, tur, tur enfermedat, ma bini ke buki, e ta kuminsá na nos estómago. Tur. M'a trese e buki aki pa mi mustra mi amigonan wak Reniska. Nos bida. Laga nos a pensa bo nos mustra den e camera pa nos oyentenan por wak. Wak nos bida. Esaki ta bo estómago. Wak kaminda ta pone su man. Esaki ta bo tripa. Nos a ban papia un djiste di dje. Ke men ora ku ta desinfektá e e problema ku tin den bo boka di estómago pasobra ta nan tur bo órgano ta pará, mesora e kentura ta baha. Tin un misterio mará den e parti aki den e boka di bo estómago ku bo no por imaginá bo. Ke men asina, kerido radioyente, bo ta mira ku tin tratamentu si pa e vírus pa bo no por yega te na te na hospital. Pasobra una bes ku nan bisa bo, bo tin e vírus, bo tin ku a apartá bo mes, bo tin ku aislá bo mes, awor ta kiko? Ki bo tin ku warda? Sea bo drenta hospital o bo ta warda bo morto. E ta bèrdat. E ta bèrdat. O bo ta warda bo morto. Òf e ta bira pió, anto ta duna doló na e famia di esei proses. Eksakto. Sí. Anto e pa esaki Dios a proveé esakinan pa nos prevení di yega te na hospital i te na e morto. Esaki ta e parte ku nos tabata kier a demostrá boso siman pasá, Pero ku nos no alkansá, ya boso tin e parte ku bo por hasiele. Tin mas kos ku por prevení kuné, pero nos ta para keto loke ta e vírus aktualmente ku rond mundo ta atakando tur hende i ku tin un preokupashon, tin un temor, tin un miedo. Señor no ke pa nos tin miedo, Señor no ke pa nos tin temor, Señor ke pa nos buska su sabiduria, buska loke el a laga pa nos. Pa nos haña sa kiko Dios a laga pa mi meimei di tur e e preocupacion aki. No laga e virus ei spanta bo, ni tin estrés, ni ni hancha, ni temor, ni miedo. No, bai seca Señor. Pidi Señor kiko mi por usa y esaki ta e tratamento cu Señor tin pa bo. Asina nos ta caba ke parti di e programa di siman pasa. Ah, pero Renisca wara rato. Nos tin algo especial cu ta e Ginger. Sí. Nos no a papia di dje, Renisca. Berdad. Sí, a E keda. ginger tabata, e ginger tabata riba mesa ta un Riba poco mas cu mi ta es. corda, pero No, banda e no, pero, ginger. pero banda e ginger. Pero esun otro ta bini despues. Ok. Banda e ginger. Den loke ta e parti di e ginger esaki ta algo poderoso. Wak amigo. Kiko bo ta mira di e ginger aki? Bo no ta mira bo estomago? Renisca bo estomago. Asina e ta, nos estómago ta asina. Kiko ginger aki ta prevení nos? Nos tin un testo bíblico ku a por kompartí ku kada un di boso ke ta bisa, ku ta parti di e programa na Mateo kapítulo seis, versíkulo 27, Por tanto os digo, no os afanéis por vuestra vida, qué habéis de comer o de beber, ni por vuestro cuerpo, qué habéis de vestir. ¿No os es la vida más que el alimento y el cuerpo mas que el vestido? Entonces, tratando di esaki, nos no mester preocupa nos mes kico nos tin cu bebe. Esaki ta un plantas medicinal cu Dios a crea pa nos. Ginger ta yuda nos pa preveni e problema digestivo. Ora cu un persona tin digestion pisa, o ta ke ta haya gas den su estomago, o cu ta sinti, ay, mi tin aguarmento di estomago, comida ca, no sa. Prome cu come pa preveni esey ta bebe un kopi di ginger. Come un mey ora prome cu come ta trek e ginger y ta bebe e ginger. Kico mas ginger ta ta cura? E ta bisa debilidad mental. Bo tabata sa Renisca cu ginger ta ruman di kingo biloba? Ta rumannan ta, anto ta bon pa nos mente, pa duna nos sabiduria, especialmente e hobennan cu ta studia, personanan cu ta studia, i esnan ku ta studia Palabra di Dios pa haña mas klaridat, e ginger ta yuda sigur. E ta bisa pa kita e estres, e kansansio, e agotamiento físiko. E ta protehá e igra. E ta kita e koleterol malu ku nos por haña dor di loke nos ta kome i ta bebe, ku ta e koleterol LDL. I e ta pre e ta duna nos e koleterol bon, ku ta e koleterol HLD, Ese ta ginger ta hasi el. Wak ki maravilla! Tur loke ginger aki por hasi den nos bida, e ta proteha nos kurpa di infershon di kualkier tipo di virus. Ke men tambe bo por us'el den e temponan aki. Tin un un otro kos ku nos ta duna demotracion, me bo ta traha bo seboyo, bo ta traha bo un pida ginger, bo ta pone honey, un pida di gonofló. Tur eseinan bo ta blender ku honi, espesialmente pa e grip. Pero ginger Ta un fruta, e ta un planta medicinal hopi poderoso. Pero Renisca tin un parte hopi importante den e ginger Prome aki. cu bo bay ki parti importante cu bo ta papia aki di e ginger. Bo sa Margarita, laga mi puntra bo. Ginger no ta den tur cos bo por usele pasobra mi tin un amiga Margarita e ta pone ginger den sopi, e ta pone ginger den aros, e ta pone ginger den su stoba y tur cos e persona aki ta pone ginger. Un bia el a mira ki el a sirbi e sopi mi ta sinti bo e koki smak bo sa bo ta sinti un smak adicional e di no mi a pone ginger despues oh mi a bolbe come esei dje. Den e aros, el a el a kushiná su aros, by the way e aros tabata dushi, pero bo ta sinti un smak otro den e aros aki. Awor e ta bisa mi ginger, mi di sa pone ginger den aros tambe, bo sa, m'a keda manera ba ban serio. Awor Margarita, bo sa ta den tur kos ta usa ginger? Den tur kos ta usa ginger, laga mi bisa bo ku e amiga di bo ei ta manera ami. Pasobra na casa ya mi tin mi yu muhe anto mi tin mi subrina ku nan gusta un juice di di tabarei. Aha. Den dje tambe nan ta pone ginger? Mi ta pone ginger. Nan gusta un juice ku mi ta traha ku de iced tea, mi ta pone ginger. Tur mi juice nan mi ta pone ginger. Den mi bonche mi ta pone ginger. Den mi Bonche aros, tambe? Tur kos mi ta dikon? Pasobra si e ta asina bon pa prevení bo di gas den bo estómago, e ta asina bon pa prevení bo di haña warmento di estómago, si ta asina bon pa tanto kos di kon no us'el. Antero nos ta mi ta usa ginger den tur kos. Den tur kos. Awor Rishona, usa bo ginger. Usa ginger den aros. Den juice, den te, den bo sopi, den bonchi, manera Marie ta bisa, us'é den tur kos, shona. Ke mene amiga ku ta skuchando, bo ta bon bezig, nos tin ku kustumbrá kuné. By the way oyente, mi ke djis kòrda bo, duna bo komentario riba nos Facebook page, like, share i app nos na 685 pa bo pregunta, pasobra nos ta live den nos edishon speshal. I Mireille ta bisa ki nan ginger ta hopi salú i e ta yele dushi. Wèl Mireille si e ta dushi di bèrdè ki mi ke bisa bo, pero wèl mi verwagt den tur kos pero e ta dushi. Solamente Renisca ke persona ku tin presion alto tin ku us'el kontroladamente pasobra ta subi su presion. Si bo tin un presion hopi alto bo ta hipertensioso Controla e ginger no usa hopi di dje. Pasobra dor ke ta calor, por ehemplo ora bo ta den pais frio, e cos di mas favorable ta pa bo bebe un kopi di ginger, e ta mantene bo ke energia ku bo tin mester, e ta calenta bo curpa, e ginger aki. Ahora bien, los orientales promueven, nos amigo orientales ta promove e ginger aki, como un Fruta afrodisiaca, especialmente pa relacion sexual. E ta Esei tambe nan aumenta, us'é p'e Margarita? sí, e ta aumenta e sensacion sexual tanto den hende muher como den hende homber. No corre bai cumpr'é sí. Wanta, wanta. Esaki, e ginger aki. Pasobra, si bo mezcl'é cu e kingo biloba nan tur dos ta haci un complemento. So tur dos ta ruman di otro. Pero e ginger aki ta especialmente Pa e persona ku a kuminsá, tantu hende hòmber komo hende muhé ku a wòrdu estimulá dor di pareha ku nan ta pa por tin un relashon seksual mas efektivo, e ta rekomendá djidje. Ke mi a laga nos ban pone na boki pueblo no, pa mi djis menshoná mi kos akinan no, ke mi ta un viagra natural nos ta yam'é. Bon ta haña ke mi a lei ora ei Ginger ta pa hende kasá e ora i Margarita. Sí, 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 Berenice, bai poko a poko. Bon ta haña ke men ginger ta pa e parti aki tambe, dice ta yuda bo den stimulashon di bo bida seksual. Interesante. Exacto. Anto ora ku bo ta ora ku bo ta us'é pa e parti ei, dus Ta mesun forma ku bo usa den kuminda ku tur esei òf tin un forma speshal ku bo tin ku usa p'esei? No, normalmente mi ta batiele ora pa pa e kuminda mi ta batié hunto ku e gonofló, mi ta kort'é, pel'é chikito chikito chikito, kort'é meskó ku gonofló anto batié den e e pilon ku nos tin, nos tin un pilon ku tur hende sa dominikano nos a tin pilon. Si ku bo ta keda bo ta machiká e gonofló mayoria bia si. Mi ta batiele hunto kuné. Ok. Esei mi ta hasiele. Asina Renisca ku nos a kaba di loke ta e parti di ku nos a keda pendiente pa nos amigo ku tabata siman pasá, awe nos ta drenta direktamente pa nos gana tempu so nos tin basta pida pida ko pa Sí, duna shon. demostrashon Oye, kiko na ta mi e se pone parti di riba e e mesa programa aki. dja awe. Wak aki na henter un henter un sa mi sa ku mi no sa ku nos tin tin tékniko por pone un shot riba Laga mi esaki. kita Nan wak ku mi esaki. por us'é, nan wak ku mi por his'é na laira. Oye, bo sa ta mira aki? Henter un baki di salada aki. Nos ta mira e e parti di e bonchinan. Dus bo ta mira e nechinan. Ta asina tantu kos. Esaki tin su walnut, su su pruimu, su almendra, su quaker roast. Anyway, nan mi no kita mas tempu. Ta yen kos riba e mesa aki oyentenan. Pero si, Margarita, ban. Come barata. Come barata. Anto saludabel. Anto saludabel. Renisca, bo tabata sa manera ta bisa, manera Señor ta bisa den su palabra cu nos no mester preocupa kico nos come y bebe. Y berdaderamente come barata y saludable. Awendia nos a comproba cu nos como hende muhe ta cana tur dia cansa. Kico mi tin cu come awor? Mi no sa kico pa mi come. Mi no sa kico pa mi prepara. Kabes kansá tur dia, mi no sa kiko mi tin ku hasi. Awor, laga mi bisa bo, den kushina nada no ta wordo tirá afó. Den kushina nada no ta wordo tirá afó. Tur kos den kushina ta kos pa prepará, pero nos mester prepará nos mes sí. Pa nos por kome barata i saludable nos mester prepará. E ta bèrdat. Pasobra ta e pregunta di nos kada un tin regular, Kiko mi ta kushiná awe? Dje ora bo tin un floera, bo pasobra bo no sa ki kushiná, bo sa la hende kumpra kiko ta kome, wanta mi stoma, pasobra bo no sa ki Bo sa kushiná. ki kushiná. Awor Renisca, e parti ta ku nos komo seres humano ta hasi preparashon pa tur kos. Pero tin un preparashon indispensable ku nos komo hende muhé no sa hasi. Niun di nos no ta prepará. Nos ta prepará si nos ta bai un kasamento, mi ta kore bai kumpra paña. E, e, e paña aki ta keda mi bon, ta esaki ta esun ku mi tin ku bisti. Di, ta dia E san dia promé, ta no? yegando, si, Sí. dianan ta yegando. No, mi ta, mi ta bayendo ku fakansi. E, mi ta kuminsá pone, mi konosí un amiga, no, sinku luna delantá ta kuminsá prepará maleta, maleta ta kla kaba. E bai prepará su maleta, pone para pasobra e dia tin ku yega. Ke men den tur kos nos ta prepará, nos tin un bishita ku ta bin kas, no, kas mester ta limpi, tur kos mester ta na ordo. Pero, mis amiga i amigo, tin un preparashon ku nos mester hasi ku ta indispensable, i e preparashon aki ta loke ta hiba nos pa nos por kome barata i prevení. Kua e preparashon i bo ta kere ku ta Renisca? Ya ta p'esei nos tin e programa, no? Pa nos a papia riba dje. Ta diferente preparashon bo tin, spesialmente parti di plania bo kuminda mi ta gata van uit. Dus mi por maginá, plania bo kuminda, plania ki mi ta bai kushina. Normalmente nos mester hasi un preparashon Promé ku nos bai kumpra nos kuminda, e promé stap ku nos mester hasi ta pensa kuantu sen mi ta bai gasta den mi kuminda. Importante. E di dos stap ku mi tin ku hasi, averiguá kua ta e supermerkado ku tin kalidat i barata. Pasobra aki na Kòrsou tin supermerkado, laga mi bisa boso mi mes ta kore bai wak nan. Tin supermerkado ku tin kalidat i barata. Anto e bai wak, tuma un dia bai wak kua ta supermerkado ku tin kalidat i barata. E kombinashon ta sumamente importante. Esakto. E otro un stap ku bo tin ku hasi ta kuminsá buska bo sakonan. Kuantu sako mi ta bai tin mester pa mi usa? Tira den den bo baur di e auto. E otro stap ta sinta bo me mi ruman kome. Sinta kome, kome bon. Yena bo barriga bon, kome bon. No bai ku hamber. Mira aki ta tur sorte kos bo ta kumpri den. Kome, kome bon. Anto despues ku bo kome bon, anto bo ta bisa ok, mi tin kuatro shen florin. Pero e kuatro shen florin aki mi ta bai dividié den diesinku dia, diesinku dia. Mi no ta bai kumpra pa henter luna. Pasobra e ta rekomendá mihó ku bo kumpra kada diesinku dia. Dikon? E ta e ta yuda bo pa bo tin un balansa i un kontrol kiko bo a kumpra, kiko bo tin na bo kas. Ora bo tin, bo sa ku ta kuatroshen florin, bo a dividié di doshen florin, entonces bo ta, mi barriga ta yen, mi ta sinta traha mi lista, tur loke mi mester kumpra, Te last un koko mi tin mester, mi ta traha mi lista, mi ta traha mi lista, Di tur kos. Pero ora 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 marka ta kimen e kuater shen florin bo ta papiando ku mi di dje ta pa luna anto e bo ta dividié durante luna. Exacto bo ta pone dos shen di kada diesinko dia anto dos shen pa e Ken otro bo por diesinko kome dia. kuater shen pa un luna. Si bo por. Interesante Nos konta a no. nos a ban demostr'é oye Si. Ante ora ei ora ku bo tin bo lista ke ya bo sa kuanto kos bo ta bai kumpra. Mi ruman bebe un glas di awa, a pasa un ora ku bo a kome, bebe un glas di awa, fria bo mes keto keto. Drenta bo mes den bo auto, bo no tin un preocupacion, bo no tin hancha, bo no tin purá, bo ta bai sosegá keiro, bo ta bai keiro den supermercado. Hermana, mucho lo ta bisa bo hermana, su cabeza no ta bon. Awe dia ta mira ki ta den bo break bo kore bai kumpra un kos aki na ora bo sali trabou yega ra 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 ku e bokonan sali. No, no Renisca, nos mester tin tempo, mesco ku nos tin tempo pa e palabra di Dios, mesco ku nos tin tempo pa nos sinta den un porchi di wc, mesco ku nos tin tempo pa nos kome, mesco ku nos tin tempo pa prepara tur kos ku nos ke den bida, nos mester tin tempo pa e parti di mas apreciable y mas positivo den nos bida cu ta prepara nos lista pa bay supermercado. Paso di dje ta depende cu bo ta come barata y preveni. Dicon? Ora bo yega na supermercado no drenta coge pura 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 drenta hinke no bo tin un lista cana trankil laga nan mira bo bo ta loco. Wak prijs. Wak fecha di vencimento. Wak si e kos aki ta bunita, e ta bon i e ta kalidat. Mi ta bai kuné, mi a pone den garochi. Mi ta kalkulá mentalmente, mi ta kalkulá, mi ta suma mentalmente, ok, ya por lo menos aki mi tin kasi tur loke mi mester a kumpra, mi tin kasi doshen florin aki nan, mi ta kla. Dikon nos mester kome promé, kerido amigo? Paso normalmente ora nos ta drenta supermerkado ku hamber, manera bo di Renisca, nos ta kue tur loke nos kier. Anto kiko ta e problema? Tur loke m'a kue ku no tabata nesesario, m'a yega, m'a bai kas kuné. Ora m'a yega kas, mi, Ta ki porkeria aki m'a kumpra? Ta kiko e kas aki? Ta ki kada koko m'a kumpra? Anto bo sa kiko ta e resultado? Un par di dia despues tur kos ta bai den ku e shushi. Anto kiko esei sali bo karo? Bo kuminda pa e luna e sali bo hopi karo pasobra tur ku bo a kumpra no ta kalidat. E ta e ta kos ku no ta bon i bo ta bo tin ku tira afó. Pasobra bo no a ripará para wak, e esaki no ta dañá, esaki ta bon. Esaki su preis ta bon, esaki ainda no ta vense, anto e ora ei bo ta hibando kosnan den bo kas sin ningun tipo di problema. Kome barata i prevení ta e parte ku nos mester kuminsá na kas ora nos ta prepará nos lista. Ei ta kuminsá. Awor ta bisa. Laga nos splica bo. Nos preparacion ora bo bo haciele na cas cu bo yega na supermercado ainda no a caba. Cora bon, hendenan cu tin restaurant y hendenan cu tin un fonda di cuminda, nan ta prepara nan lista di henter siman. Mi ta cora a den hospital e hende tabata pasa y busca e lista, kico tin henter siman? Pero esun ku tabata traha den e kushina mester a manda e lista di tur kos ku mester kumpra segun loke tin ku prepará den kushina pa henter siman. E ora nos mester hasi mesun kos. Pasobra esei ta yuda nos pa nos por tin e bon preparashon. Nos a sigui den e parti res. Den tur restaurante nos sabi koe nos a nos a splika tur esakinan kaba. Nos a Prome pasa ku bo tur. bai den e parti nos Aha. tabata tin un pregunta aki tambe Margarita. Wende ta bisa ki by the way Ampali a manda kuminda bo. Ay danki. Aha. Dios Anto bendicione. si anto tin un pregunta ta bisa si un hende ta sufri di preshon haltu e por usa ginger pasobra algun hende ta bisa mi ku preshon ta subi mesora usando ginger. Si su preshon ta abou. Si e persona su preshon ta abou, por usa ginger pa subi e preshon. Si e ta abou. Por ehempel, mi mi mes preshon ta un preshon di bebe. Pero tin dia ku el a zak hopi abou. Mi ta bebe un kopi di di dikon mi ta haña sa pasobra mi ta sinti mi kansá, un poko agotamiento, awe mi no tin gana di nada. Mi ta bebe un kopi di ginger mesora fup, energia ta lanta. Desde yora bo tin ku tene kuenta di, pero bo a menshoné den komienso ora ati ke men bo tin ku ègt tene kuenta ke parti. Tene kuenta, si. Ok. Si, laga nos ban den otro un parti aki. Come nos ta ban continua e parti di barata aki. Si manera nos tabata splica cu normalmente nos ta come barata, con nos ta ban come barata? Nos ta prepara, prepara, prepara den bo preparacion. Bo a bini supermercado, a desinfecta tur cos, a laba tur cos, bo a prepara tur cos, con nos por ban hinder cu no cosnan den nos cas? Ey ta continua e otro parti di come barata. M'a yega na kas, e promé stap ku nos tin ku hasi, invitá Hesus den kushina, Reniska. Hesus no por keda afó. Ora bo ta trahando bo lista, ora bo ta bai supermerkado, ora bo yega na kas, ora bo ta bai prepará bo kuminda, Hesus mester ta ei tur ora bai. E ta bo man drechi. Ora bo yega na kas, laba tur kos. No bira ku un fu i kanan den den freezer, no. Laba tur kos, evaluá kiko mi tin ku kushiná i un parti hopi importante, tuma tempo pa duna tempo den bo kushina. Pasobra hopi hende ta bisa, kome saludable ta karo i nos ta bisa ko para den kushina ta karo. Para den kushina ta karo so niun hende no ke perde tempo den kushina. Mi ta pasa E chino nami un porchó ku saté ei. Nami un batata ei ku hopi sous. Nami esaki. Mi tin tempu pa para den kushina. Anto e ora ei, ban prepará nos kuminda. Ban prepará nos kuminda. Nan a bini ku e baki aki pa nos duna un demostrashon. Por ehemplo, sabiduria di shelu. Señor ta duna nos tur sabiduria ku nos tin mester den kushina, basta ku nos pidié. Kiko ku nos pidi Señor e ta kla pa duna nos. Kon bo ta prepara bo ta bisa Reniska na mi kas ta kuantu pasante ta tres. Nos ta kuater. Kuater. Ok bo ta bisa ok mi ta bai prepara e baki aki di salada pa sinku dia. Mi ta tuma un dia esaki ta kuminsá nos preparacion di kome barata i prevení. Mi ta prevení. Un otro kos, amigo radioyente, kon nos ta ban kome? Nos ta nos ta kumpra nos kuminda segun nos enfermedat. Mi ta diabétiko, mi esposo ta hipertensioso di presion halto, pero mi tin un yu ku tin koleterol halto. Nos ta ban sinta keto i kumpra nos kuminda basá di nos malesanan, pasobra kome hopi no ta nifiká saludable. Ke men no kome hopi Con mi por bisa e palabra nos ta bisa cu normalmente come hopi no ta nifica cu bo tin bon come bon. Juist, no ta nifica nutri, ta yena barriga. No ta nifica nutri pa yena. Juist, bo por yena barriga of bo por nutri. Pero e parti especifico ta di come segun bo enfermedad. Bo sa cu bo ta un diabetico, bo tin cu baha man na sucu, bo tin cu baha man na salo, bo tin cu baha man na vet, e yu ta coleterol, tin baha man na Kosnan di hasa. Tur esakinan tin ku baha man na dje, anto reki nos tin ku hasi? Ban kome segun nos dieta. Awe tardi nos a trese algun demotracion na kada un di boso kon bo ta kome segun bo dieta pa epesificamente un persona ku ta sufri di sera di tripa. Pero nos a ban duna demotracion, por ehemplo, mi ta prepara e baki di salada aki. Bo tabata sa Renisca ku bo por prepara e salada aki i e ta keda bon bon durante sinku dia? Bo ta separa sinku tipo di berdura, salada, loke bo ke bo por pone aki den. Bo ta prepara bo karne, bo ta prepara bo buyon, bo ta prepara bo sason kompleto, bo ta prepara bo dreses, bo ta prepara bo mayones, bo ta prepara tur kos. Ku bo ke usa durante henter un siman. Ke mi p'esei bo tin ku para den kushina. Bo tin ku pèrdè tempu pa gana tempu. Paso durante siman bo ta bisa mi no tin sufisiente tempu, pero un dia ku bo para den kushina, prepará tur kos, hink'é den frizer, hink'é den bo frishidèr. Bo ta prepará bo baki di salada, tap'é nechi nechi. Anto tur dia bo ta saka i pone pa bo pone pa bo muchanan. Pone bo dress riba dje i bo tin bo baki di salada ta kla. Ke men esei bo no tin ku prepar'é tur dia. Tin sierto kosnan, por ehemplo komo e roibí, ke worter, esei bo ta lag'é pa e dia djei pasobra ta perde, e ta perde forsa ora ku nos ta hasi el e ke men lag'é para. Pero tur dia bo djis un ratito Hasi e roibí ke e worte bo por hasi esei. Esei ta e parti di e parti aki. Nos a sigui pa loke ta e parti di e preparacion. Hopi persona ta bisa, Kiko awor? Kiko mi ta bai kome? Sí, paso bo sa kiko ta e kos Margarita, e challenge, pasobra tur lokual nos ta papiando aki, de paso ora ta bai laga nos, pero nos nos tin ku pidi, nos tin ku banda e parti aki rápidamente. Bo ta haña bo ku e challenge kaminda òf e desafionan mi menshoné, un hende ta bisa bo kiko mi por kome mi hinta trempan. E ta hopi mas fácil pa mi drecha e pan ku e beleg ekis ku mi tin den kas pa bo bo ta ku e bai kuné. Anto parti merdia mi no tin e tempu pa sali den break. Manera ora ki nos a mira e baki salada ei ok si pero un hende por bisa pero mi por kome salada so. Anto e challenge ta bini kiko mi por prepara mi hinta den e liye lieresa pa bai trabou den e break merdia ei. Bo sa Esei ta e challenge ku por ta saludabel eigenlijk. Exacto. P'esei nos a bini ku e parte, por ehemplo, por nos a bini ku e parte di un dieet específico pa un persona ku tin sera di tripa. Pasobra manera nos a splica, 95% pa no bisa shen di tur enfermedad ku un persona por ta bezig ta kana kuné ta pasobra e tin sera di tripa. E sera di tripa ta e problema di tur hende rond mundo. Anto nos a bini ku loke ta espesífikamente kiko bo por kome. Rápido, rápido, rápidamente bo ta kumpra un papaya. Un papaya bo no ta kome un papaya kompleto pa un dia. De un papaya bo por sirbi abo, bo yu, bo bo sa kuater i ainda ta keda papaya. Bo ta bisa, ok, un porshon di papaya pa kada un. Awe m'a hasi un kiur di papaya. M'a kome papaya henter dia so. So papaya pa kome. Pero nos ta rekomendá pa kome e papaya ku e nechis, ke e e e E semianan. semilla. Pasobra den e semilla tin e papaina ku ta espesífikamente pa mata e bateria di nos estómago. Ke men komo desayuno, Margarita, bo ta bisando mi, pasobra bo ta den e sekshon di desayuno promé. Esakto, desayuno promé. Dus awor aki bo ta rekomendá mi pa mi hinta trempan. Ora ku si bo no tin e tempu pa bo prepará hopi kos, kome bo papaya. Kome bo papaya. E ora si bo no por, si si no ta e kaso ku bo tin, bo no tin e problema di sera di tripa, enton bo ta bisa ok, mi ta pone den un konchi papa quaker, mi ta pone almendra, mi ta pone warnus, mi ta pone tres primo, anto e ora e kaba mi ta traha sea mi leche di di almendra òf leche di di soya ku mi tin, mi ta ponele i si no ta e kaso, M'a trese un kos espesífiko aki, Reiniska. Wow! Bo ta kòrda ku nos a papia siman pasá di e toro? Aha. Ai! Ai, nos a papia di e toro. Nos a papia ku e toro ku tabata pará ku ta bisa, No me komas a mi. Kome loke yo komo. Kome pa ku sea fuerte. Mi amigo, m'a trese algo poderoso ku kasi sigur boso no konosé di dje. E lo sa ki ta loke e baka ta kome. Esaki ta loke baka ta kome. Anto kiko bo ta kere mi ta hasi kuné? Mi ta hereve, no a plant'é den kurá. Mi ta hereve, kohe mi blanchinan, laga e rais, kohe mi blanchinan, hereve, anto mi ta moha mi papa kweker kuné. Kon yama e blachi aki? Esaki ta e blachi di baka, esun ku baka ta kome. E proteina ku e baka ta kome, esun ku ta duna energia na e baka. E energia di e baka nos mester di dje. Anto mi ta herebe mi blashi di baka, anto e ora e ta ponele den e papa koiker. Des en bes usa awa kayente gewoon normal, bo ta usa e blashi. Mi ta usa e blashi. Awor si bo no tin yerba di baka? Anto e ora bo ta usa awa kaliente, si bo no tin, si bo no tin leche, Bo ta pone awa kaliente, bo no ta limitá bo mes. Loke bo no mester pone ta suku, pasobra bo tin sea dader o bo tin preno. Esei ta meinta. No limitá bo mes. Awe pa loke ta merdia, nos tin un tayo di kuminda aki. Ate tayo di kuminda aki. Pa loke ta merdia, kon bo tin ku kome. Esaki ta rekomendá e persona, si bo tin sera di tripa, bo a kome henter dia papaya. Pero bo ta ba hasi un cure de un siman comiendo solamente crudo. Aki bo tin tur loke bo tin mester, bo proteina, bo carbohidrato, bo fibra, bo mineral. Den e complemento aki nos tin tur loke nos tin mester pa nos tin un bon salud. Anto bo sa kico ta bon, Reniska? Ora bo hasi e siman comiendo solamente crudo, Bo ta sinti bo hopi bon. Bo ta sinti bo hopi liviano mi ta. Mi ta sinti mi bon. Anto pa loke ta e persona ku no tin e problema ei nos a pone aki meimei trigo. Bo sa e trigo, bo ta muha bo trigo, anto su manester bo ta saka e awa, lab'el e bon, anto bo ta pone tur e verdura den dje, anto bo ta comel e kanti di bo salada. Kima e salada ku trigo? Salada ku trigo. Bo por pone bo pida carne vegetal tambe, bo por haci el. Esei ta loke ta e parti di kuminda. Pa loke ta e parti di anochi, nos ta rekomendá, aki nos tin por lo menos e fruta, bo por kome, pone e frutanan aki tambe den e e desayuno, ku ta rekomendá por lo menos sinku fruta pa dia. Bo por ponele den e mes tapa kueker ei denter, bo por pone bo fruta òf bo por hasié anochi. Ora nos ta ban drumi manera nan ta bisa, kome, kome komo mendigo, desayuná komo mendigo, Come como príncipe, no, no, yuda mi Revisca. Sí, meinta ta manera un rey. Manera un rey. Merdia ta príncipe, anto atardi ta mendigo. Ante ora ei nos ta recomenda pa e mesun persona ei cu tin e mesun problema un shake. Nos lo haci un shake anochi. Simplemente un bacoba, tres cucharada di linaza, pasobra linaza tin e omeganan cu nos curpa tin mester. E mesun linaza ki nos ta stroi te riba e salada, tambe nos ta ponele. Anto nos ta pone cinco, cinco of seis pruimo den dje cu un glas y mei di awa. Bo ta blender y esey ta bo cena Kla pa bo bai drumi te su manesé. Ker mene ora e Margarita pa mi por komprendé bo. Djese ora e parti mehinta bo papaya. Parti merdia mi ta mira e baki di salada anto òf mehinta tambe sòri bo tin bo bo papa di kweker ku bo nechi ku bo preimu Anto ku e awa kayente òf ku e ke awa di e yerba di baka. E yerba di baka. Ok. Anto parti atardi òf anochi bo ta dal bo shake. Awor Margarita, por ta nos tin un oyente ku ta skuchando nos aki nan ta bisando, ok great, pero apart di papaya por ta ami, mi no ta gusta papaya. Ay, mi sa mi tin hende ku no no ta gusta. gusta papaya, mi no tin lei ku papaya. Òf por ta e ta alèrgis pa papaya. Dus tin asina tantu kosnan. Anto yori ki otro variedat tin pa desayuno? E ta laga mi kòrda por ehèmpel ami na kas mi kòrda ku mi sa hasi hopi mi sa mi sa hasi diferente shake manera shake di banana anto mi tin ke mesun kosnan ki den dje e nechinan den dje e papi kuekernan den dje mi yunan ku ta skucha mi awor kisas di kiko mi ta papiando aki pero Nos tin un otro factor tambe, cu no ta tur hende, bo wak e prijsnan di e nechinan, no ta tur hende tampoco por bisa, ah no, bosan ta papia di nechi, bo sa cuanto pa un baki di almendra, cuanto pa un baki di di walnut, ke men, ke men lo mi a desea toch, Margarita, den rati ora aki, un variedad toch di otro desayunonan cu. Apart di weno ku no por kome papaya anto ta bisa bo no pero ami bo a forte nechi Pero e ora ei normalmente si bo no si e persona no por kome papaya tin melon, tin aper, tin aporsina, tin druif, tin diferente bo no mester mara bo mes na loke nos ta bezig bisando aki. Tin diferente otro kos ku bo por kome por ehempel e persona ta bisa ok mi ta kome un nechi di pan ku awakati of Mi ta come e e nechisnan ke fruta suso pues esaki ta fortificable, e ta pisa pa bo curpa. Ke men tin diferente otro cos cu bo por haci, bo por bisa ok mi ta traha un shake meinta, mi no ke nada algo sencillo. Y otro cos, querido amigo y radio oyente, laga mi bisa bo, costumbra bo mes pa haci un dia di ayuno y oracion Renisca. Haci un dia di ayuno y oracion ta depura henter bo curpa. E ta yuda pa bo tin un energia, pa bo tin un salú úniko. Hasi un ayuno i orashon durante un dia. Ke men, bo no mester mara bo mes pa loke nos a bisa. Tin diferente otro kos. Un parti ku nos a bisa den e parti di prevenshon tambe, laga mi splika bo. Nos a korta e promonton. Pero esakinan, m'a ponele asina, mi no ta kue ponele abou den e frigider abou, mi ta pone ariba. E ta keda intacto Renisca. Ora bo ta bai cushina bo ta saca un pida, mesora corta corta y ponele den panchi y hinkele den bo freezer be. E ta keda fresco fresco den freezer, no frishider, den freezer. Bo promonton, bo tomati, tur esenan bo ta conserva pa bo por tin. Ahora bien, biniendo bek loke bo a bisa di e nechi, laga mi bisa bo, nos mester para keto den e sabiduria di Dios. Normalmente, ora bo kumpra un paki di nechis, un paki di almendra, un paki di warnus, un paki di musli, bo no ta bai komel e tur durante un dia. Es e paki, paki, paki pa dura bo pa henter luna. Pasobra tur dia bo ta bai pone un kantidat asina. Ora bo ku den un paki, por ehemplo, e Den e esaki tin kuarenta den un paki. E premo. E premo. Tin kuarenta den un paki. Den e armenta ta bin yen yen, bo ta paga dies florin, pero ta bin yen yen. E warnus tambe mesun kos, ke men tur dia bo ta pone un tiki pa kada famia, e ta yega pa Ke henter men yori luna. ku ta menshonando akinan ta e kantidat E e ori. kantidat. Dus yori bo a bisa praktikamente si bo a kumpra e paki di almendra ei na moda pa dies helo òf diesinku helo, ta depende kon grandi bo kumpr'é, kuantu almendra bo mester por pone e ora ei pa dia praktikamente? Diesun, nos a bisa siman pasa bo ta usa diesun almendra pa kada un di famia, no pone di mas, pone Diesun almendra pa kada un di nan. I esei sigur ke ta manera, por ehemplo, bo ta bisa pa hasi kome barata, rumannan, se sabí. Borbe i bisa pidi Dios sabiduria. Wak e salada ku nos a traha akinan. Akinan nos tin kolo korá. Nos tin akinan kolo korá. Nos tin Kolo blau. kolo saboi, ku ta den nos buki pa diferente enfermedat. Aki nos tin radeifi, worter. Brokoli, bronkor, pepino, awakati, roibit, tomate, salada romana, promonton korá, promonton berde i snei bonchi. Si mi ta para bisa bo di esaki, ta un pidaso mahusa. Henter ta na kas pa bo traha kuné henter luna bo kuminda. I te pa bo por traha hasta sopi. I ta por traha sopi. Ke men bo no por bisa e ta karo. No, no e ta karo. Para den kushina ta karo. Pasobra para pa mi traha mi kuminda, esei si ta karo. Por ehemplo, ora bo ta para bai wak tur loke mi a trese akinana, bo ta bisa kuantu bo wordo gasta. Den tur loke tin akinan, ora bo hasi resumen, tin 67 florin. Wow. Anto ku 67 florin bo ta bisa Ken a bisa ku m'a kome tur den un siman? No ta bèrdat. Ke men kome vegetal i kome barata no ta bèrdat ku no ke ta malu. Ke men bo por prevení. Ke ta karu. Ke ta karu. Si. Bo por prevení i kome saludable. Dus eigenlijk e ta e kandidat. Mi ta gusta e parti ku bo ta menshoná aki pasobra bèrdat ora ku bo tin ku kumpra nan e ta mustra manera bo ta saka hopi Den unu, Den pero bo unu. tin ku wak den kuantu tempu e ta bai. En komparashon por ta ora bo ta kumpra un kilo di karni, Exacto. ta den e rato el a bai den wea bira nada, si bo mir'el e bon. Pero tin otro kos tambe ku nos ta usa hopi, nos ta usa hopi i mi ta mir'é riba mesa aki ku mira ki tempu ta bai, pero Así. nos no por finalisá e programa aki sin mi ku e pasobra mi sa ku nan ta hasi hopi uso di Exacto. dje Ku ta e bonchinan, Margarita? Mi mira diferente koló e bonchi aki. Bo sa kiko pasobra normalmente m'a bin ke e bonchi aki pasobra tin un alagio ku Aritóteles tabata bisa, Laga bo kuminda ta bo alimento i bo alimento ta bo kuminda. Anto den e kaso aki si e kuminda mester ta mi alimento mi mester cheke. Mi mester cheke. E ta mi alimento. Mi mester bebe pasobra normalmente e ta mi alimento, e ta mi medicina. Anto akina nos tin tur loke ta nos granonan. Unda bisa mi no por come sin carne, ata bo carne aki. Renisca cu cada un di e bonchi aki bo ta traha bo carni. Bo ta traha carni, bo ta traha Carne vegetal, laga nos menciona Carne así. vegetal, bo ta traha loef, bo ta traha Balchi. balchisnan. Ta hopi kos bo por traha ke esaki. Anto bo ta saka hopi balchi for di un paki bonchi. Hopi! Si. Anto ora ku nos a bisa e palabra nada no ta wòrdu tira den kushina, kese mi ta deber na mi radio oyente ta ku bo por traha filete de kákara de plátano. Wow! Filé di kaska di banana? Filete de káskara de banana. Esei si ta otro programa, Margarita. Pasobra manera ki mira ki e team técnico a bisa mi ku ta sinku minuut nos falta ki me wow, oyente bo a tene ku e filé di kaska i banana, bon ta haña. Pero Margarita laga nos manda den e otro e otro parti ta ku si no tin e sinku minuut ta filé di kaska i banana. Ok si pero ok manera e e balchi di bonchi aki, wak no ta rei pa traha balchi bonchi pero Mi por magna bo por traha balchi bonchi, kiko mas bo por traha ke bonchi Margarita? Of bo por usa e bonchi ki No mi amor, ke bonchinan aki nos ta traha lechi. Por ehemplo e bonchi di garbanzo bo por traha lechi, bo por traha keshi, bo por traha barchisnan, bo por traha e lechi specialmente pa ora ku e persona tin problema di dolor di weso, nos ta traha un rico lechi di dje. Pero ku e sobra bo ta traha barchi, bo ta traha keshi i bo ta traha e dresses pa pone riba bo kuminda. Pa loke ta e barchi esun aki, e e preto, bo ta traha bo karne lombito kuné. Karne, karotas negras. Karotas negra bo ta traha karni. Ke bonchi guandú. Ta delicioso. Bo por traha diferente cos cu e bonchi guandú tambe. Bonchi cora bo por traha bo barchisnan, bo por traha bo luf. Hopi cos bo por traha cu e bonchinan, mami. Ta unicamente nos mester invita Jesus den nos cushina. Asina, Ese Shona. ta e parti special. Invita Jesus den bo cushina. De paso, mi tin cu menciona asta, ta un cos cu mi mes tambe sa haci, ora bo por cushina bo, bo aros bruá merdia, por ehempel, e aros bruá no mester tin Tur e e e karninan, bisa e soseshi ku e galiña den dje, pero tur e berduranan aki bo ta hinka den e aros ruanto ku e bonchi den dje, bo tin tur bo proteina den dje. Ke men no nesesariamente e mester ta bòshi kos òf e bonchi, sòpi di bonchinan ku bo por hasi, anto parti atardi manera nos a menshoná, E frutanan ku bo por usa. Anto meinta ami asta sa kome cornflakes. Bo sa kome, pero ora ke cornflakes ke lechi almendra of e lechi di soya, pero huntu kuné bo ta pone bo nechinan, bo dadelnan lugar di suku. Semper ta Foral e pidi. nesesario pa nos no usa e suku. E frutanan tin e suku ku nos kurpa tin mester. Hasiendo bo juice, ora bo hasi bo bo shake, no pone suku den bo shake. No pone leche. Ke bai leche baka bo No niun tipo de leche. Ok. No. Pasobra bo tampoco leche almendra, leche. Si, bo por pone di almendra, pero no e leche ku nos a bisa leche di soya, no. Pone di almendra of di yojoli. Pero si bo por traha bo shake normalmente sin niun tipo di leche tambe ta mas mihó. Ok. Bo por hasi ele. Pero bo por pone bo nechis nan den dje. Tambe tin hopi kos pa nos siña den kushina ta Hesus so por yuda nos. Asina oyente, asina, asina. Mira ki laga nos ban den nos saludonan mesora riba nos Facebook page aki nana. Asi mi ta bisa pasa tres un tiki pa mi warda mi Mireya. Anos ta pasa. Y un saludo tambe pa Ruthsela, Chela, Cislin, Hansen, ah. Asi, aki nan ta bin e pregunta, si e señora ke Margarita bo ta duna les pa hasi e kosnan aki? Si. Si, nos a duna les, nos a yega di duna les na grupo di iglesia, den diferente iglesia aki na Kòrsou i gloria di Dios a wòrdu manifestá pasobra nan a siña hopi kos. E yori Margarita duna e number di telefòn e ora ei? Si, e number di telefòn di mi ta 686 45 19. 686 45 Y si no haña mi riba e number ahí, tuma contacto cu Renisa. Bo por app nos libremente. Tin biaha e number ta o ta paga of ta pasa un coco, ne pasobra telefon chikito ta asi. Ah wel, nos sinti bo libremente bo por app nos na 685 4037. Y mi tin cu bisa bo tambe oyente, Nos tin representantenan di Servisio Edukashon Hogar i Salú. Servisio Edukashon Hogar i Salú eigenlijk e ta un e ta un fundashon, un biblioteka praktikamente ku ta un fundashon kaminda e ta duna informashon kon pa prevení diferente malesanan ku bo bèrdura i bo fruta. Den esun rati ora ku nos tabata den programa aki, nos no por a abarká tur kos pasobra ora ta bai, pero bo por aserká un di nos representantenan libremente ku ku lo por duna bo un bishita na kas, ku lo duna bo informashon tokante kon pa bo por kome barato, saludabel i previniendo diferente malesanan ku bo buki den bo kas. Ke men, bo no ku skucha programa un ora, pero E napa ta ya mas ku 250 reseta oyente. E ta duna bo informashon di mas ku 196 berdura ku fruta kon bo por usa nan konforme e malestar ku bo por tin na e momento. Ke men si bo tin problema ku wowo, ku igra, ku nir, diabetes, manera ta bisa menshoná kualkier problema ku bo por tin ku bo salú, E bukinan ku e representantenan aki tin kere mi e ta yuda bo ku e parti aki. Dios sigur e ta kontribuí pa prevenshon. Aserká un di nos representantenan, bo por app libremente seis ocho sinku kuater sero tres shete i un di e representantenan lo yega serka bo gratuitamente pa mustra bo no sin kompromiso pa duna bo e info. Anto pa e lès di kushina, di e kosnan ku tur ku Margarita a presentá aki, si bo ke sa kon ta traha filèt di kaska i banana, pasobra tempu ta duna pa nos bai riba esei, komuniká libremente ku Margarita. Ke numero di telefòn ta atrobe? 686 45 19. 686 45 19. Oyente, asina ki nos a yega na final di nos programa di awe tardi, nos edishon. spesial. Nos por a duna tipsnan práktikamente, nos no por a abarká kompleto, pero baya algun ideanan i alabes tambe informashon di materialnan ku bo por tin den bo kas. Margarita, danki pa ta ku nos den programa awe tardi den e edishon espesial aki. Danki na tur radioyente ku a skucha nos. Nos lo spera ku esaki lo tabata sumamente bendishoná pa boso pone na práktika, pasobra nos a hasi esfuerso máksimo pa trese tur e bendishonnan aki di shelu pa bo ke men pone na práktika. No lubidá, no pone bou di mesa. Bai José. Asina mes oyente. Ami Raniska Muti realmente ta un placer pa mi ta cu bo den e programa aki un biaha mas y otro siman oyente si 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 otro siman oyente nos ta bek cu bo cu otro topico sumamente interesante di bo revista di e edicion di luna di augustus. Nos a clausura e parti aki di luna di juli y otro siman cu poder di Dios. Na e mesun ora, na e mesun emisora of plataforma, Facebook page, YouTube channel, Radio Delta, ami ku bo nos lo tin un sita un bia mas di bo revista Prioridad. Te otro siman ku poder di Dios. Chao chao. Bo prioridat pa e luna di yüli. Bo ke sa kiko tin den dje? Ha! Lo tin tópikonan interesante manera kon pa protehá bo mes kontra e viru teribel aki i tambe e maneranan pa prevení infekshon. Wèl, bo sa ku bo por enfrentá e viru aki for di diferente posishon di ventaha? Ha! Tur esaki ta den bo revista Prioridat di e luna di yüli. Buska di bo awe mes. Tuma kontakto ku nos na 685 40 37 i skucha nos tambe tur djadumingu riba bo Radio Delta 92.7 pa 3 or i 30. Tambe wak nos live riba nos página di Facebook Prioridat Curaçao i tambe riba YouTube. Ocho 19 huntu nos por derot'é. No keda sin buska bo revista Prioridat di e luna di yüli. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Nos antepasadonan semper a kere den un Dios bibu ku ta preokupá pa nos asuntunan diario. Nan tabata referí n'e Dios ei komo Shon Grandi. Atenshon! Pasobra Shon Grandi ta un anunsio di bida i morto pa tur hende. Durante luna di ougùstùs, kada kas di famia lo risibí un buki Duna Shon Grandi Su Honor. Tum'é, les'é, disfrutá di dje i aplik'é. Ta un regalo di bo amigunan di Iglesia Adventista di Shete Dia, pasobra Shon Grandi meresé su honor. Un di e gran sekretonan di salú bo ta hañ'el den alimentashon saludabel. E alimentonan por prevení i kura enfermedatnan, pero tambe nan por provoká nan. Deskubrí kon pa kambia pa un mihó estilo di bida ku e poder medisinal di kuminda. E buki di Dòkter Jorge Pamplona Roger. Ta un manual di nutrishon di mas ku treshen página ku ta analisá e distinto enfermedatnan i kua ta alimentonan rekomendabel pa prevení òf kura nan. Dòkter Pamplona a realisá un estudio sientífiko di alimentonan benefisioso pa e kurason, e ardunan, wowonan, igra, kutis, e aparato urinario i e órganonan prinsipal ku kurpa humano tin. E buki tin tabèlnan ku ta kompará i indiká kua ta e kumindanan ku nos mester oumentá òf baha pa kombatí insomnio, depreshon, strès, doló di kabes i otro aflikshonnan ku ta debí na nos bida di awendia. Kada kuminda ta wòrdu presentá detayadamente ku su komposishon di vitamina, proteina, mineralnan, inkluyendo práktikanan i resetanan ku ta fasilita e preparashon i ta yuda nos na e mihó manera pa kome nan i di akuerdo ku nos nesesidatnan di kurpa. E obra ta inkluí un gráfiko ku e kantidatnan diario rekomendá i kua ta e kumindanan ku ta prevení e diferente tipo di kanser i tambe enfermedatnan di sirkulashon, diabetis i gordura. E poder medisinal di kuminda tin un kontenido di enfermedatnan i kumindanan ku ta fasilitá e búskeda di e temanan ku mas bo ta interesá den dje. E salú di nos famia meresé un buki ku e karakterístikanan aki. Pa mas informashon, tuma kontakto ku un di e representantenan di IATPA. Hey! Bo a gusta nos programa di awe? Awel no lubida di like, comment y share. Te siguiente edicion. Bo Prioridad na Radio. Sí, bo revista Prioridad lo ta na radio. For di diesnuebe di novèmber, Radio Speransa Kòrsou ta presentá bo revista Prioridad. Ademas, bo por sigui nos live a traves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao. Pa mayor informashon bo por yama nos na telefòn seis setenta, kuarenta i ocho seis shete òf seis ocho sinku, kuarenta, trinta i shete. Nos email ta prioridadcuracao at gmail dot com. Tambe bo por komuniká ku nos a traves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao i bo por sigui nos via Instagram at Prioridad. Kòrda, djadumingu próksimo bo revista Prioridad na Radio Speransa Kòrsou.